Merhaba arkadaşlar, selamat datang di kelas bahasa Turki Indonesia. Pada topik sebelumnya kita sudah membahas tentang iyilik eki atau cara menyatakan diri dalam bahasa Turki. Untuk teman-teman yang belum melihat videonya atau ingin mengikuti kelas bahasa Turki Indonesia secara lengkap, bisa langsung membuka tautan yang terlampir di deskripsi video. Pada topik kali ini kita akan membahas tentang geçmiş zaman. Di kodok 9 kita sudah membahas şimdiki zaman, ya kan? Zaman yang berarti waktu, şimdiki yang berarti sekarang, dan geçmiş yang berarti masa lalu. Lalu, apa itu geçmiş zaman? Geçmiş zaman adalah cara menyatakan suatu kejadian yang sudah terjadi atau terjadi di masa lampau. Lalu, bagaimana cara menggunakannya? Lebih lengkapnya, langsung aja. Geçmiş zaman de. Seperti yang kita ketahui dalam kelas bahasa Turki Indonesia, lambang, derajat, dan huruf besar seperti huruf D dan E berarti huruf-huruf tersebut akan berubah sesuai dengan aturan yang ada. Untuk sekarang kita akan fokus pada perubahan huruf E. Penggunaannya mudah, hanya menambahkan akhiran de pada fiil atau kata kerja bahasa Turki. Pastinya, huruf E akan berubah menjadi de jika huruf vokal akhir fiil A atau E. Di jika huruf vokal akhir fiil E atau I. Du jika huruf vokal akhir fiil O atau U. Dan du jika huruf vokal akhir fiil E atau U. Contohnya sebagai berikut. Yazmak menjadi yaz plus de. Seperti biasa, makmek dari fiil dilepaskan menjadi yaz plus de karena huruf vokal akhirnya adalah A. Walaupun di sana cuma ada satu huruf vokal, yaitu A. Pasangannya E jadi yazde. Yemek, Y plus di, huruf vokal akhirnya E, menjadi yedi. Okumak, Oku plus du. Huruf vokal akhirnya U ditambah du, menjadi okudu. Görmek, huruf vokal akhirnya E ditambah du, menjadi gördü. Sekarang kita akan bahas tentang perubahan huruf D pada akhiran de tadi. Pastinya teman-teman sudah tahu dengan aturan Festekçe Şahap, di mana akhiran de, di, du, dan du akan berubah menjadi te, ti, tu, dan tu. D berubah menjadi T jika huruf akhir fiil adalah salah satu huruf V, C, T, K, C, Ş, H, atau P. Contohnya sebagai berikut. Bakmak. Bak, huruf akhirnya K di sana, salah satu huruf Festekçe Şahap, ditambah de menjadi bakte, bukan bakde. Geçmek. C, salah satu huruf Festekçe Şahap, huruf akhirnya plus di menjadi geçti, bukan geçdi. Sat, huruf akhirnya T, salah satu huruf Festekçe Şahap juga, ditambah de menjadi satte, bukan sadde. Dan contoh-contoh yang sudah kita lihat sebelumnya adalah contoh untuk subjek ketiga tunggal atau O. Untuk kata ganti yang lain pastinya ditambahkan imbuhan yang berbeda pula. Aturannya seperti berikut. Ben ditambah huruf M terakhirnya setelah akhiran geçmiş zaman atau imbuhan geçmiş zaman menjadi dem, dim, dum atau dum seperti itu. Kemudian sen ditambah N terakhirnya setelah imbuhan geçmiş zaman menjadi den, din, dun atau dun seperti itu. O yang sudah kita pelajari tidak ada imbuhan apa-apa di belakangnya, tidak ada tambahan apa-apa, menjadi de, di, du, atau du saja. Bis ditambah huruf K di belakangnya, menjadi dek, dik, duk, atau duk. Seperti itu. Untuk sis, ditambah imbuhan nes, nis, nus, atau nus, sesuai dengan imbuhan geçmiş zamannya, yaitu misalnya denes, dinis, dunus, atau dunus. Seperti itu. Dan terakhir, onlar. Bisa jadi ditambah lar atau ler sesuai dengan imbuhan geçmiş zamannya dengan aturan yang biasa, aturan çoğul ekleri, atau bisa juga menggunakan aturan O, yaitu tanpa diberikan apapun belakangnya. Jadi bisa delar, diler, dular, atau duler. Bisa juga dedi, du, du. Seperti kata ganti O. Di sini teman-teman bisa lihat, walau ditambah kisi eki, tapi untuk orang pertama jamak atau biz, digunakan imbuhan yang berbeda, yaitu huruf K, bukan öz, is, us, seperti yang sudah kita pelajari pada kisi eki atau şahıs eki.
Sekarang kita akan lihat contoh penggunaan geçmiş zaman dengan keenam kata ganti yang ada, juga dalam bentuk positif, negatif, dan pertanyaan. Geçmiş zaman olumlu atau bentuk positif dari geçmiş zaman. Dengan keenam kata gantinya, ben, sen, o, biz, siz, onlar. Fiil pertama almak yang artinya membeli. Contohnya, ben aldım, sen aldın, o aldı, biz aldık, siz aldınız, onlar aldı, atau onlar aldılar. Demek, mengucapkan atau mengatakan. Ben dedim, sen dedin, o dedi, biz dedik, siz dediniz, onlar dedi, atau onlar dediler. Görmek, melihat. Ben gördüm, sen gördün, o gördü, biz gördük, siz gördünüz, onlar gördü, atau onlar gördüler. Geçmiş zaman olumsuz atau bentuk negatif dari geçmiş zaman. Kata pertama bakmak atau dalam bentuk negatifnya ditambah ma atau me di tengahnya sesuai dengan huruf vokal akhir dari fiilnya. Jadi bakmamak di sini. Ben bakmadım, sen bakmadın, o bakmadı, biz bakmadık, siz bakmadınız, onlar bakmadı atau onlar bakmadılar. Denemek, mencoba. Ben denemedim, sen denemedin, o denemedi, biz denemedik, siz denemediniz, onlar denemedi atau onlar denemediler. Dökmek, menumpahkan atau menuang. Ben dökmedim, sen dökmedin, o dökmedi, biz dökmedik, siz dökmediniz, onlar dökmedi atau onlar dökmediler. Geçmiş zaman olumsuz soru atau bentuk pertanyaan positif dari geçmiş zaman. Uçmak, terbang. Uçtum mu? Seperti itu. Jadi soru eki-nya diletakkan di terakhir setelah kisi eki dari geçmiş zaman itu sendiri. Jadi uçtum mu? Seperti itu. Bukan uçtumuyum. Itu akan salah kalau seperti itu. Kemudian sen uçtun mu? O uçtu mu? Biz uçtuk mu? Siz uçtunuz mu? Onlar uçtu mu? Atau onlar uçtular mı? Kesmek, memotong. Ben kestim mi? Sen kestin mi? O kesti mi? Biz kestik mi? Siz kestiniz mi? Onlar kesti mi? Atau onlar kestiler mi? Kemudian affetmek, memaafkan. Ben affettim mi? Sen affettin mi? O affetti mi? Biz affettik mi? Siz affettiniz mi? Onlar affettiler mi? Atau onlar affetti mi? Begitu. Kemudian ada geçmiş zaman olumsuz soru atau bentuk pertanyaan negatif dari geçmiş zaman. Contohnya, duymak, mendengar. Jadi bentuk negatif juga menjadi duymamak, seperti itu. Ben duymadım mı? Sen duymadın mı? O duymadı mı? Biz duymadık mı? Siz duymadınız mı? Onlar duymadı mı? Atau onlar duymadılar mı? Vermek, memberi. Ben vermedim mi? Sen vermedin mi? O vermedi mi? Biz vermedik mi? Siz vermediniz mi? Onlar vermedi mi? Atau onlar vermediler mi? Yang terakhir, yıkamak, itu mencuci. Ben yıkamadım mı? Sen yıkamadın mı? O yıkamadı mı? Biz yıkamadık mı? Siz yıkamadınız mı? Onlar yıkamadı mı? Atau onlar yıkamadılar mı? Tamam, kita sudah lihat contoh-contoh penggunaan geçmiş zaman dengan fiil, di mana logikanya adalah menyatakan suatu pekerjaan yang dilakukan di masa yang sudah lewat. Bagaimana jika yang ingin kita nyatakan itu adalah kata sifat, bukan kata kerja? Aturannya sama, yang membedakan pastinya kata kerja diganti dengan kata sifat. Langsung saja kita lihat contoh geçmiş zaman pada kata sifat dengan keenam kata ganti yang ada, dan dalam bentuk positif, negatif, dan pertanyaan. Geçmiş zaman olumlu sıfat. Bentuk positif geçmiş zaman pada kata sifat. Zengin, itu kaya. Ben zengindim, jadi bisa dibilang misalnya dulu saya kaya, gitu. Ben zengindim. Sen zengindin, o zengindi, biz zengindik, siz zengindiniz, onlar zengindi atau onlar zengindiler. Zayıf, kurus. Ben zayıftım,
Sen zayıftın. O zayıftı. Biz zayıftık. Siz zayıftınız. Onlar zayıftı atau onlar zayıftılar. Kısa, pendek. Ben kısaydım. Nah, teman-teman bisa lihat karena kesa huruf akhirnya adalah a, kesa, seperti itu. Makanya ditambahkan huruf y ke tengahnya atau disisipkan huruf y menjadi ben kısaydım. Begitu juga yang lainnya. Sen kısaydın. O kısaydı. Biz kısaydık. Siz kısaydınız. Onlar kısaydı. Atau onlar kısaydılar. Jadi bukan kesadem, kesadın, kesade. Seperti itu. Ditambah huruf y di tengahnya. Geçmiş zaman olumlu soru. Sifat. Bentuk pertanyaan positif. Geçmiş zaman pada kata sifat. Zengin. Tadi kaya artinya. Ben zengin miydim? Dulu saya kaya nggak ya? Kalau dalam bahasa Indonesia kira-kira seperti itu. Sen zengin miydin? O zengin miydi? Biz zengin miydik? Siz zengin miydiniz? Onlar zengin miydi? Atau onlar zengin miydiler? Di sini juga untuk kata tanya, memimumu pastinya, soru eki. Setelahnya akan ditambahkan akhiran geçmiş zaman kan. Nah, diantaranya karena memimumu itu huruf akhirnya adalah huruf vokal, maka juga disisipkan huruf y di tengahnya untuk membantu. Jadi bukan zengin midim, tapi zengin midim. Ada ayunan di sana, midim. Zengin midin, bukan zengin midin. Gitu. Zayıf artinya kurus. Ben zayıf mıydım? Sen zayıf mıydın? O zayıf mıydı? Biz zayıf mıydık? Siz zayıf mıydınız? Onlar zayıf mıydı? Onlar zayıf mıydılar? Kısa. Pendek yang tadi juga. Ben kısa mıydım? Sen kısa mıydın? O kısa mıydı? Biz kısa mıydık? Siz kısa mıydınız? Onlar kısa mıydı? Atau onlar kısa mıydılar? Geçmiş zaman olumsuz, sifat. Jadi bentuk negatif geçmiş zaman pada kata sifat. Çalışkan, itu artinya rajin. Ben çalışkan değildim. Misalnya ya, dulu aku nggak rajin. Seperti itu. Sen çalışkan değildin. O çalışkan değildi. Biz çalışkan değildik. Siz çalışkan değildiniz. Onlar çalışkan değildi. Atau onlar çalışkan değildiler. Uzun, panjang atau tinggi. Ben uzun değildim. Sen uzun değildin. O uzun değildi. Biz uzun değildik. Siz uzun değildiniz. Onlar uzun değildi. Atau onlar uzun değildiler. Şişman, gendut. Ben şişman değildim. Sen şişman değildin. O şişman değildi. Biz şişman değildik. Siz şişman değildiniz. Onlar şişman değildi. Atau onlar şişman değildiler. Dan yang terakhir, geçmiş zaman olumsuz soru sifat atau bentuk pertanyaan negatif dari geçmiş zaman pada kata sifat. Kata-katanya masih menggunakan kata yang sebelumnya. Ben çalışkan değil miydim? Sen çalışkan değil miydin? O çalışkan değil miydi? Biz çalışkan değil miydik? Siz çalışkan değil miydiniz? Onlar çalışkan değil miydi? Atau onlar çalışkan değil miydiler? Uzun. Ben uzun değil miydim? Sen uzun değil miydin? O uzun değil miydi? Biz uzun değil miydik? Siz uzun değil miydiniz? Onlar uzun değil miydi? Atau onlar uzun değil miydiler? Şişman. Ben şişman değil miydim? Sen şişman değil miydin? O şişman değil miydi? Biz şişman değil miydik? Siz şişman değil miydiniz? Onlar şişman değil miydi? Atau onlar şişman değil miydiler? Tamam, sekian topik kali ini. Untuk teman-teman yang belum paham atau ada yang ingin ditanyakan, silahkan tulis di kolom komentar. Jangan lupa subscribe channel YouTube Indonesia untuk mendapat notifikasi dari video-video terbaru kelas bahasa Turki, juga video tentang Turki lainnya. Semoga bermanfaat. Teşekkürler. Untuk teman-teman yang menggunakan smartphone Android, Indonesia punya 2 aplikasi Android. Yang pertama Indonesia untuk belajar bahasa Turki dan Bahasa Turki untuk belajar percakapan dasar bahasa Turki. Kunjungi website Indonesia sebagai alternatif belajar bahasa Turki, like fanspage Indonesia di @bahasaturki dan follow akun Instagramnya di @Indonesia.